Ia video-oba ia noksao nikenggipa mental mathematics-ko solve ka·e ronamo. Dakemina a·bachengode an·ching iako an·chingni tanko jakkale ramram dake hisapemina solve ka·chenggen, uni ja·mano equation ba algebraic equation-ko jakkalemina solve ka·eba mesokgen. Iako an·ching ramram manderangba je mandeba solve ka·na gita man·aigen. Indiba ian dakgipa mathematics problem-rangko solve ka·ronggenchim ong·ode, ma dakana, algebraic equation-rangko ka·na gita idea bang·e man·a. An·ching jekai ian dakgiparangko x, jekai mo, x plus x dakgiparangko ka·ode, iara maichim an·ching ma·sina man·ja. Indiba indike jekai bosturang, cha·anirang, jeba ong·china namo, jekai iano example on·enga, anaros donga, ino grapes donga, ino apple donga, aro iano strawberry donga. Ian dakgiparangko example on·e ka·jani a·selsa an·ching ian dakgipa mathematics-rangko ba equation-rangko ma·sina gita man·jamo. Suppose ia 60 dakgiparang. X plus x plus x equals to 60 dake ka·a ong·ode, iano x-ara maichim an·ching name mancham iani miksonganirangko ma·sija. Indiba ian dakgipa picture-rangko, ian dakgipa problem-rangko an·ching solve ka·e roronga ong·ode, ian dakgipa algebraic equation-rangko ka·na gita an·ching idea man·a, uni giminsa anga iako skiate rorongenga. Ian dakgipa mathematics-ko, mental maths-ko anga skiatronggen, man·a dapat. Da·o an·ching iako kimitemina joljol ka·na. Da·ode ramram dake an·chingni tanko jakkalemina skanggipa ka·angchenggen. Da·ode ia anarosko nikna gita man·enga. Iaba anaros, iaba anaros, iaba anaros equals to ia strawberry. Anaros ronggittamko chandimatora ia strawberry rongsani value ming ba gamchatani ming apsan ong·ana. Dakemina second iano equation donga. Strawberry rongsa into 1 dakatora ma dakana ia grapes chokchimsan ming ba ia drakka bite chokchimsan ming apsan ong·ana. Dakemina ia drakka bite chokchimgniko chandimatora 24 ong·skana, means de ini dam ong·gen. Da·ode apple rongsa ming anaros rongsani damara ia indita ong·skana, 6 ong·ana. Indide grapes chokchimsa ming, strawberry rongsa ming aro ia apple rongsani damara baita ong·genna, iko sing·atenga. Da·ode ian very interesting ba mo, bingen interesting ong·ate. Dakemina bako skang ka·chenggen, da·ode skanggipa an·ching iako ka·chengna gita nanggen ne, maini gimin. Da·ode ia skanggipa maini gimin anga iako ka·chengna gita nangenga. Da·ode iaba grapes, iaba grapes mo, iaba drakka, iaba drakka, drakka bite chokchimgniko, chokchimgnini dam ine agana man·gen, chokchimgnini damara 24-na. Indide chokchimsani damara baita ong·gen? Iani dam 12 ong·gen, aro iani dam 12 ong·gen ba mo, direct-an ma·sina gita man·enga. Ia chokchimsani dam 12, aro chokchimsani dam 12 ong·a ong·ode, indide chokchimgnini damara 24 ong·gen ba. Direct ma·siaha, ia drakka bite chokchimsani damara 12 ba chokchimsani value-ara 12 ine ma·sina gita man·jok ino. Da·ode, ia drakka bite chokchimsani damde 12 ong·jok. Iako direct-an an·ching 12 ine ma·sina gita man·engaha, ini biapo 12 seboha. Da·ode, ia strawberry rongsa into 1 means de strawberry rongsa ong·pilaigen, strawberry rongsa ia jakrachi donga aro jakrachi 12. Da·ode ia strawberry rongsani damba baita ong·jok, 12 ong·ahaba mo. Uni gimin apsan daken ia strawberry rongsani damba 12 ong·paijok. Da·ode ia strawberry ming aro ia grapes-ni damkode ma·sijok. Grapes chokchimsani damba 12 aro strawberry rongsani damba 12. Da·ode iano strawberry-ko nikna gita man·enga. Strawberry jakrachi donga. Da·ode strawberry-ni damara baita, ino 12 ba mo? 12. Ian an·ching man·ahaba 12. Da·ode anaros rongsa plus anaros rongsa plus anaros rongsa. Anaros ronggittamni damara 12-na. Indide, ia rongsa rongsana ia 12-ko sualora baita ong·gen ia ronggittamni damara? Da·ode 4 chang 3 12 ba mo, ia gong 4 ong·gen, ia gong 4 ong·gen, ia gong 4 ong·gen ba mo. Da·ode anaros rongsa gong 4, gong 4, gong 4 ong·ode 12 ga·akgen ba, jakrachi 12 dongajokona. Maina anaros ronggittamni damming ia strawberry rongsani dammingara apsan nanaro, ia miksonganide. Anaros rongsa plus anaros rongsa plus anaros rongsa equals to strawberry rongsa. Means de anaros ronggittamni damming strawberry rongsani damming apsan nana. Indide strawberry rongsani damara 12 ong·a ong·ode, indide anaros rongprakni damara gong 4 ong·gen ba mo. Uni gimin anarosni damara rongsani dam ia gong 4 man·jok. Strawberry-ni 12 man·jok. Da·ode grapes chokchimsani dam 12 man·jok. Da·ode ia anarosni damkoba man·jok, strawberry-ni damkoba man·jok, aro ia grapes-ni damkoba man·jok. Da·ode apple-ni damko nangkuenga ba mo, ia apple-ni damkode ma·sigija. Da·ode ino nikskaenga. Ia anaros rongsa ming aro ia apple rongsani damara gong 6 ong·skaena. Da·ode anaros rongsani damara baita? Gong 4 ba mo. Da·ode anaros rongsani gong 4 ong·a ong·ode, apple rongsani dam baita ong·a, ichi gong 6 ong·egen. De gong 2 ong·gen ba mo, gong 2. Apple rongsanini dam gong-2, anaros rongsani dam gong-4 ong·asa, gong-6 ong·genba total iako plus ka·osa. Unigimin apple rongsani damkoba direct-an ma·sina gita man·a, gong-2 ine mina. Da·ode ino question mark dongenga. Indite grapes sokchimsaming ia strawberry rongsaming aro apple rongsani damara baita ong·genna. An·ching da·ode iko plus ka·gobatna man·aigenok direct-an. Da·ode ia grapes rongsani, sorry, sokchimsani damara 12. Ia plus donga plus, strawberry rongsani damara 12, 12 dakataba plus, ia apple rongsani damara baitachim, ia gong-2-ba mo, ia gong-2. Da·ode 12-ming 12, 24, 24-ming 2-de 26. Iade baita ong·genok, 26. Ian answer ong·aha. Okay, ramram dake mina ka·e gita man·e mo, ka·e mina. Da·ode iko algebraic equation-chi ka·na man·gen. Indiba ka·na nangama nangjawa comment ka·e mina aganbo. Ka·na nanga ong·ode anga ka·e mesokgen, indiba nangjawa ong·ode nangjawa. Jekai anga mesokatna iko. Ia anarosko x ine chanchibo. Iako x ine chanchibo, strawberry-ko y ine chanchibo. Indide iko maidake seana man·gen? Anaros x jokona x plus x plus x equals to jakrachi mai donga, strawberry, strawberry-ra mai y, indake seana gita man·gen. Indake equation tarimina iko solve ka·na gita man·gen. Iako equation-chi solve ka·e mesokna nanggen ong·ode nanggen ine aganbo, indiba nangjawa ong·ode nangjawa mo. Ian ong·aiaha.